Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pemirsa sekalian, untuk menyembuhkan sakit batu, kita akan memijat refleksi di titik refleksi paru-paru ya, dan juga di titik refleksi kerongkongan. Titik refleksi paru-paru terletak di sini, di relung-relung jari ini, di tengah-tengah ini antara jari tengah dan jari manis. Di relung-relung ini, di sini ini ada titik refleksi, yaitu titik refleksi paru-paru. Di sini ya. Ini adalah titik refleksi paru-paru. Ini ada tulangnya, ini ada tulang di tengah-tengah antara kedua tulang jari kaki ini. Pas di sini, ini titik refleksi paru-paru. Untuk lebih sempurna pemijatannya, kita memijatnya harus menggunakan alat pijat seperti ini ya teman-teman pemirsa sekalian. Kalau kita tidak memakai alat seperti ini, kita misalnya memijat dengan jari saja seperti ini tidak akan pas mengena di titik refleksi paru-paru, karena titik refleksi paru-paru ini letaknya dia agak menjorok ke dalam. Jadi kalau kita pijat seperti ini tidak akan pas mengena di titik refleksi paru-paru tersebut. Makanya kita harus memijat dengan menggunakan alat pijat seperti ini. Nah, ini dia teman-teman pemirsa sekalian, cara memijat di titik refleksi paru-paru untuk menyembuhkan sakit batu. Kita memijatnya seperti ini, kita menekan-nekan dengan alat pijat seperti ini di relung-relung jari ini, jari-jari ini di tengah-tengah ini. Nah, di sini ini adalah titik refleksi paru-paru. Jadi kita memijat-mijat, menekan-nekan di titik refleksi paru-paru ini untuk melancarkan dan menguatkan peredaran darah ke organ paru-paru. Sakit batu biasanya itu disebabkan karena ada sesuatu masalah di paru-paru dan juga di tenggorokan ya. Satu lagi nanti setelah kita memijat di titik paru-paru ini, setelah ini kita akan pijat satu titik lagi, yaitu titik tenggorokan. Jadi seperti ini pemirsa sekalian, cara memijat di titik refleksi paru-paru untuk menyembuhkan sakit batu. Seperti ini, tekan saya di titik refleksi paru-paru ini selama 5 sampai 10 menit ya. Seperti ini. Setelah siap menekan di titik paru-paru ini, kemudian tekanlah di titik refleksi tenggorokan yang terletak di sini ya, titik refleksi tenggorokan. Nah, di sini di bawah jari-jari yang 4 ini ya, di bawah ini. Sini ya. Cara memijatnya seperti ini. Ini akan melancarkan peredaran darah ke organ tenggorokan kita. Ini cara memijat titik refleksi tenggorokan dengan menggunakan alat pijat. Kalau Anda suka dengan video ini, silakan tekan tombol subscribe. Sambil menonton, Anda boleh juga berkomentar tentang video ini di kolom komentar.
Nah, seperti ini cara memijat refleksi untuk menyembuhkan sakit batu. Oke pemirsa sekalian, demikianlah pijat refleksi untuk menyembuhkan sakit batu. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.